Общественный фонд «Юнисон» был создан в 2002 году, 31 мая. В 2012 году нам уже исполнилось 10 лет, и мы очень гордимся этим периодом, потому что за 10 лет мы от нуля выросли до большой, очень значительной организации в Кыргызстане, которая имеет лидирующее место среди неправительственных организаций. Я очень хорошо помню этот год, в 2002 году, когда я после своего обучения в Европе приехала и обосновала эту организацию в Кыргызстане. Был очень большой энтузиазм, потому что хотела внести свой вклад в развитие страны, и я верила, что это можно сделать также через неправительственный сектор. На сегодняшний день Юнисон занимается вопросами экологии, вопросами энергетики, а также изменения климата. И особенно по вопросам энергетики мы занимаем ведущую роль, потому что весь спектр вопросов энергетики, начиная от управления сектором, заканчивая использованием энергии, наша организация хорошо освещает. Также построением потенциала всех участников – это обучение журналистов по освещению вопросов энергетики. Также обучаем местное население, территориальное управление, представителей местной власти, также энергокомпаний. Всем нам известно, что последняя революция, возмущение населения против правительства, который произошел, одной из основных причин было это недовольствие в политике в энергосекторе. И поэтому для решения этой проблемы, для смягчения напряжения взаимоотношений между энергокомпанией и потребителей был разработан механизм, с помощью которого можно осуществлять эффективное взаимодействие поставщиков и потребителей электроэнергии. На сегодняшний день, к сожалению, такая картина складывается, что население не очень доверяет, да, может быть, так получилось, что государственным структурам, да, и именно когда голос исходит от гражданского сектора, который непосредственно работает с населением простым, да, население, естественно, больше доверяет именно гражданскому сектору, что это может быть политика, а Юнисон быть открытым и прозрачным. И вот эти вот факторы, посылы являются и вызывают доверие населения, да, и позволяют строить какие-то конструктивные взаимоотношения, в частности, с населением. Нам была дана со стороны ЮСАИДа, они оказали помощь по обеспечению офисным оборудованием. Также с помощью ресурсов ЮСАИДа мы смогли распечатать большое количество информационных материалов. Начали очень активное сотрудничество с ними и осуществили ряд проектов в области энергетики, в том числе по улучшению информирования населения, а также по защите прав потребителей электроэнергии. У нас с помощью ЮСАИДа появилась возможность открыть 2 филиала. Это на юге страны и на севере страны, то есть в городе Ош и в городе Нарын. Biz көп Нарын областынын бүт райондорун камтыйбыз, чыгып семинарларды өткөзөбүз, тренингтерди өткөзөбүз. Ана мындай алып карасак, ошо элдин көбү өзүнүн укугун билбейт экен да, электр энергиянын керектөө боюнчачы. Негизи ошо керектөө үчүнүн дагы жеткизип берүү үчүн да укугунун кандай укуктары бар, кандай мыйзамдын негизинде иштешет, ошо жөнүндө түшүндүрүү иштерин өткөздүк. Өзүбүздүн раздаточный материалдарыбыз бар, атайын ошо ачык айкындуулук программасынын алкагында чыккан, ошолорду таратып бердик. Контролер тарабынан 750 миңге штраф, айып пул салынганда, биз ошону өзүбүз барып жеринен карап чыгып, бунун туура эмес түзүлгөнүн аныктап, биз энергокомпанияга жана ошондой эле энергокомпания көзөмөлдөгөн органга ошол керектөөчү тарабынан кат жаздырып кайрылдырдык, консультация бердик. Азыр ал чечилип, ошо 750 миң сомдук акты аннулировать этилди. Кайра союздуктун эски койгондору да бар, немелер да бар. Анан ушул счетчигибиз туура эмес көрсөтүп атыптыр. Ошол счетчик боюнча мен көрсөткөн энергия сбыткалар кайрылып алмаштырып бергиле десем,
алар айтып калды, счетчикти алып койсоңор, биз анан келип алмаштырып беребиз деп. Анан 2-3 жыл бардым, келишпейт, такыр эметпейт. Анан барсак да ар кайсы шылтоолорду айтат, тигини айтат. Анан мындай кылгыла, анан өзүңөр ойдуктук болсо биз келип пломбу басып беребиз дейт. Анан мен ошо июнь сонунда болуп, ошо июнь сонуна бардым да, көрсө счетчик алардын менчик экени, биздики эмес экен. Мен буга чейин ойлочумун биздики экен деп. Анан ошо консультация алып июнь сонундан ошолордун жолдомосу менен мен кат жазып, ошол жака барып кийирдим. Кийирип эметкенден кийин эле анан алар өздөрү келип ошо счетчикти алмаштырып берип кетишти мынакей. Алма сатып алсаңыз, чириген алманы арзанга аласыз, ошол сыяктуу мамлекеттин товарын да ушундай алышыбыз керек. Алып аткан ошого байланыштуу мамлекет өзүнүн товарын сатып аткандан кийин ушул бардыгын өзү каржылаш керек. 2012-жылда турган макалда айтылган эле, күйгөн жайларды светini пулун өкмөт төлөт өзү деп. Алеге немесинде свет жашаган жашаган жок да. Бизде өтө счетчикти жок эле, күйүп кеткен да. Энекин күйүп кеткенден кийин улар бизге ар бир адамды короткий, ар бир адамды средний месячный оплатасынан неме чыгарып койду. 10 миңге чейин. Менин өзүмки 3,5 миң болду, улар адамдардыкы 10 миң, 15 миңден бар экен да деп. Светтен проблема основной мана шу болду, пение боюнча. Ундан кийин мана счетчик боюнча болду. Короткое замыкание болуп кеткенде, основной бизге жардамды Юнисондан бизге берди. Ол биздин офистин бардыгын Саид жасап берген, могул тургандардын бардык мебель, компьютерный техника, рутехника бардыгын, жада калса мебелдердин бардыгын Саид жасап берген. Энергетика – это основная отрасль, которая очень важна в жизни каждого жителя Кыргызстана, но в то же время большая отрасль, где наблюдается очень большой уровень коррупции. И прозрачность, подотчетность этого сектора волнует каждого из нас. При создании инициативы прозрачности, также при создании самого наблюдательного совета Юнисон сыграл очень большую роль, потому что мы на самом истоке стояли, и мы продвигали, и мы толкали эту инициативу вперед, да, на реализацию. И вы сейчас знаете, что эта инициатива уже с 2010 года активно работает, является одним из примерных и результативных наблюдательных советов среди госорганов. Мы знаем, что большинство потребителей электроэнергии, особенно в отдаленных районах, сельских местностях, финансово тяжело живут. А это, я думаю, польза для бюджета семьи с одной стороны, с другой стороны, все-таки должна быть взаимоотношения между потребителями и поставщиками в рамках определенных экономических, рыночных отношений, в рамках соблюдения законов. У нас есть один путь решения проблем – это соблюдение законов, прозрачность, подотчетность, чтобы было все всем понятно, для того, чтобы взаимоотношения были более цивилизованным путем решены.